Chini media, takhu media rao khakchangmo kau ma saphi ou. Ang bangma rao wo berai ro sapha phai phi ba ye. Miya khe yo chini mkhui Kasakti Tipra Idol season waidouhma wo ek number chung mai phimo ye. Plai khe chung no nangkhruh ye, vote rinai rao bai, hing khe bung pho no performance betha kaham khe khe ye, aro ek number mai phimo ye khakchangmo kau joto ha no siya nai panda wo saphi ou, abo dei khe no, khnai ni saroi, 23 tarik ni 6ta wo program Asapara steh khe chung lalai choung tong ou. Aboro je sapa sadi yo tongnai rao le buphai ni khe 6ta wo phai ye buphai mai yong ye, joto ha no sirim sa ha, khakchang ha. Khe, tini sagol pheh ni ma July wo chung uchih ha tre waiha social media wo ma bai khouhmo ni ortho khe bo se, laithanaima Roibar sakol, 29ma ni sal wo chung joto ha si ye tongmo dei, chini Khasrangti Asapara ni ching ong ye, Tripura Idol wo bung participate khe ye, hing khe nrao brao mma-mpha takhu bkhu kaham joto ni nangkhruhmo bai khe ye, tini yo bung abo Tripura Idol wo first winner ong ye phaiphi maimo ni baoh panda wo joto nangkhruh ye tini yo bung no bodei khe kplái khe ye khephi maimo ni baoh panda wo khe ye chung tini yo Asapara ni ong ye skangther wo nrao joto ha no uaingsouhma saing ye nrao je social media nai ye tongnai takhu mkhu mma-mpha joto rao je maimo ni dara wo khe nrao vote ri ja ye chini hanao youh Khasrangti Reang no Tripura Idol wo kplái khe khephimo ni baoh panda wo tre waiha khakchangmo kau joto no sa ni hing ye tini yo chung social media wo ma phailai ja ou. Khe khakchang ha hingmo no ha nrao joto nangkhruhmo ni deing yo khe le tre tini yo nrao no bahai mthoi la ha poi ha chámung nungmung maha pho no chung ri ja mai ya. Are hing pho nrao ni vote moilo nangther keha bai se chini hanao youh Khasrangti ni khorang no, bini mmung no bo Tripura ni khui ye, sara Bharot hing khe purthimbi manang wo kplouh ri khui ni man baoh panda wo nrao joto ha saka wo khakchang ha hing ye samaimo no ong ha le. Khe abo dei no, khnai ni sarui yo, nai chini jang pal keha sa thanng dei khe ye, khnai sarui yo boro wo chung program steh ha khe ye lalai ni chounglai ye tong ja ou. Himba maha pho chámung nungmung dei khe se khephi mai ya ongphi nang pho, tini yo bung paimo no khakchang khruh nai bai ong sing khe bini khorang no joto ha pho, saka rao khe je khnamchu naima bai khe para khon sahka wo bung pho no khakchangmo ni deing yo khe ye gan tamnoi rchah ye khnari nai. Aboro wo abo program wo je sapha samle ni tongnai rao maising phaimai nai khe hakchang dei yo pho je ang pho khnamchu ou, ang pho naimchu ou hingnaima le, khnai sarui ni gonta douh wo ro chini Asapara bazar set wo, chung jora lalai ni chounglai ye tong ou. Bo jora wo je phaimaimo jora wo nrao phai ye, naimchunai bai khnamchunai le phailai di hing ye joto no bo tini social media ni deing yo khe tre waiha kaba ruh ye pal ma saing ou, khakchang le.